Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira." Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, pammase marajana Puang Allah Ta'ala, engka manemokki sipada nappetotoreng Puang Allah Ta'ala siruntu-runtu maddeppu-deppungeng ri onrongnge. De' lengngakkatta sangadinna papole seddi gau' madeceng, yakni peringatan Maulid. Mudah-mudahan dengan peringatan Maulid ini ada bekal buat kita semua dalam menjalani kehidupan ini dan kita menjadikan Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Selawat beserta salam lao ri ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta maneng, ilolongengngi syafaatna ale malebbi'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sininna tomatoa malebbi'ke engke hadire. Alhamdulillah, kira-kira ri pallawangetta engkana kapang mammauli pole mengikuti mauli sampai 10 kali. Jadi, ya, bettuanna engka metto tu tau pallellung mauli. Yang penting tania to pallellung tello. Ya. Itulah hikmahnya maulid itu bukan perayaan. Seandainya perayaan, maka ditentukan waktunya, bisa saja hanya sekali maulid 1 tahun. Seperti perayaan Aidil Adha, hari raya Aidil Fitri. Alhamdulillah, syukuruki na de'to na perayaan, tapi peringatan. Sampai kita sudah di luar bulan Rabiul Awal, masih kita maulid. Taccicemmokki lo mammaulu, ceddi yala paddissengeng, itu sudah insya Allah ipakeni salama lino ahera. Saya sampai malam ini sudah kurang lebih 70 kali memberikan hikmah maulid. Alhamdulillah. Inaro perro-perro saddae. Manessa mo tengkalinga. Ya. Seterusnya, makkeda kanangnge denre, namo salawa'e mi bawang yulle papole iya mala-malakeng, insya Allah. Karena iyatu salawa'e maloang masakkana masagena barakka'na. Naiyakia yala pasara. Yala pasara. Jangankan kita ini berselawat, begitu hebatnya selawat, Puang Allah Ta'ala sendiri masselawat okko Nabitta sibawa malaikatna. Magi nassalawat malaika'e okko Nabitta? Sukkuru'i nasaba engka toi ipajaji Puangnge, nasaba ipajajinna ale malebbi'na Nabitta. Makanya mereka juga bersyukur itu. Apa tanda syukurnya malaikat itu? Sampai dia berselawat juga kepada Nabi. Bahkan engka narampe gurutta, iyaro malaika'e bukan hanya berselawat, tapi memberikan pernyataan. Aga pernyataanna malaika'e? Engka riaseng malaikat Jibril. Siapa itu Jibril? Pengantar wahyu. Aga nasa Jibril? Makkeda nigi-nigi tau tuli massalawa okko Nabitta, iya matu tuntungi di jembatan Siratal Mustaqim. Tessamero jembatan Siratal Mustaqim. Gemme, gemme alua. Walua di, ya, ko Soppe gemme. Ya. Iyaro alua ero rambut itu dibelah tujuh. Ini biasa engka baca ro, makkeda iyaro jembatan Siratal Mustaqim tajamnya seperti rambut dibelah tujuh. Nekia engka tau matu okkoro nappai napejja cappa'na tappa lettu pada bila takkajoe. Niga iyaro pabbere jama'e? Yamurru ala sirati kal barqil khatif. Engka to tau matu de siseng nitai iyaro, de nitai. Maka taseddi ko de nitai. Kenapa tidak melihat? Memang dibutakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa dibutakan oleh Allah? Wettunna ko lino, degaga mita pabberena Puangnge. Narengngi adising-disingeng Puang Allah Ta'ala, samanna alemu mi jago mumadising. Yarekko dalle mega muasemmi amaccangemmu musogi. Mellupai Puang Allah Ta'ala. Makkeda bali bolana, "We, accana anatta ko assikolangnge," nasa, "Nenena mopa." Nallupai Puang Allah Ta'ala iye. Nenena mopa metto naseng itu anak macca metto. Ambo'na si macca si, emma'na macca, jaji macca to anakna. Magi tenna to makkeda, "Alhamdulillah, pammasena Puangnge." To. We, kanja'na aseta Pung Haji nasai, de gaccau kandi ko paggalung, okko riolo mopa na riolo. Takkalupani Pung Haji. We, ustaz, kanja'na ceramata nasai, de metto gaccau jago ka akko, ih, laba ustaz e ko makko. Kalau ada yang tanya, "We, Ustaz, alhamdulillah ceramata, pammasena Puang Allah Ta'ala tu Pung Haji." Jangankan bicara, berdiri pun di sini tidak bisa kalau bukan dengan rahmat Allah. Jangankan berdiri, hadir pun di sini karena rahmat Allah. Tadi saya maulid di Karangan Timur, ya? Oh ya, ini juga di Karangan Timur. Sudah duhur. Kembali ke Massepe, istirahat 1 jam. Jam 5 lewat, berangkat, bergeser dari Massepe, pengajian dulu maghrib isya di Sereang. Nampio poda panitia makkeda melo moki ga tajang tau biccu. Mattajang-tajang ki tau biccu tu. Saya pengajian dulu kali. Oke, Ustaz, insya Allah kami siap menunggu. Alhamdulillah. Ini semua pammasena Puangnge. Makanya tabe, nappagguruangngi gurutta Profesor Doktor Muin Salim, dosen saya waktu saya kuliah di Pasca, beliau bilang begini, "Makanya kalau berdoa, jangan dulu minta yang lain. Yang pertama diminta, rahmatilah kami dalam beribadah." Aja gaga jo tillau laing, inaro jolo tillau, "Puang, tamasaika kasi ri lalenna pakkasiwiakku." Iyako natarimai paddoatta Puang Allah Ta'ala, namasaiki ri lalenna pakkasiwiatta, tak ada ibadah yang susah dilakukan. Jangankan katanya lima waktu, tahajud pun mudah dilakukan kalau Allah sudah merahmati kita dalam beribadah. Monripi millau pangallioto, monripi. To? Kalloloe, monripi millau pangalli bene. Monripi. Apa yang kita minta dulu? "Ya Allah, rahmatilah kami dalam beribadah." Ini yang pertama. Yang kedua, kata guru kita, kalau bettuanna nangeri yako takko to tudang-tudang, inawa-nawaini iyaro, ingerangi pabberena Puangnge. Ingerangi pabberena Puangnge, makkeda, "We, alhamdulillah." To tudang-tudang ale-ale kada, "We, syukur mo karo iya, kemo yanre matu ko wenni, kemo to yanre baja. We, alhamdulillah, madisi-disi muka kasi karo bali bolata ko rumah sakit e. Alhamdulillah." Turingerangi ro pabberena Puangnge. Nah, makanya kembali kepada persoalan, iya kongka tau takkalupa pole ko pabberena Puang Allah Ta'ala, maka inilah nanti wa yauma nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Dikumpulkan nanti di akhirat dalam keadaan buta. Iya kokkoki lino buta, kalau di dunia kita ini buta, engka mo anureta wedding renrekki. To. Sappisetta wedding renrekki, anatta wedding renrekki. Itu pun, iyako paccai-cairakko makeddi toni, dega renrekki. Nanti di akhirat, siapa yang mau menuntun, Pak? Tak ada. Kalau bukan dengan pertolongan Allah. Naika insyaallah barakka'na salawa'e, ya, mau pakai Allahumma salli ala Muhammad, boleh. Mau pakai Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, boleh. Boleh juga sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi, sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Ternyata jago maneng makkelong anggota majelis taklim. Ini sallallahu ala Muhammad, meloki monco-monco ini kita baca. Mau pakai kata sayyidina tidak perlu dipersoalkan. Karena Nabi juga pernah menyatakan, "Ana sayyidu waladi Adam." Iya naseng pangulunna ka ana appona Adam. Tapi kenapa Rasulullah ketika memberikan contoh salawat, beliau tidak pakai kata sayyidina? Tidak. Makanya ada orang tidak mau pakai kata sayyidina. Alasannya apa? Rasulullah katanya memberikan contoh salawat itu tidak memakai kata sayyidina. Tabe, Nabi di situ memperlihatkan ketawaduannya. Iyatu Nabitta maradde napakkatuna alena, mappakaraja, apa istilah, mappakatuna ale bicarodina. Itu, wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya wat tawadu. Iyatu Nabitta matanre siri nennia maraja mappakatuna ale. De'na melo kepuji-pujian. Itu. Makanya saya bilang begini, makanja matotu yakko arungngi tauwe yattana puangngi nasaba onronna metto ipakaraja senna. Tennia alena millaui. Ide tomi ha makkeda iye Pung Aji, dua to, Pung Aji. Pada yakko loka Sengkang, Pung Aji. Dua. Dan saya tidak pernah minta. Aja mo mattana puang, aja mo mattana aji, tapi tidak. Justru manyamengngi nasedding yakko engka tau napakaraja tauwe. Kenapa? Karena dia paham menghargai orang samalah dengan menghargai diri sendiri. Iya mo macca pakalebbi tauwe, napakalebbi tau kata idi tu tapakalebbi aleta ko tu macca pakalebbi tauwe, apalagi Nabitta. Nabitta iye pakaraja iye, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Idi mani kega melo tapake. To, ini berkah. Fa insya Allah Jibril memberikan pernyataan akan menuntun nanti di jembatan Siratal Mustaqim. Iya. Apalagi sini teman-teman bikin kehadiran. Ada yang paling hebat. Israil. Tisamero Israilu. Iyatu Israilu, yanu asenna jabatanna malakul maut. Yasengnge malakong malaeka, maotong mate, malaeka'na matewe. Jadi iya nappajandai tauwe. Degaga tau makkeda malakal maut, bisa rogini ro malakal maut. Makkeda malakal maut, jangankan tauwe, namo e lagi, namo nyamuk, tak akan terpisah rohnya kalau bukan dengan saya atas perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu. Jadi ko engka tau mate, malakal maut itu. Tapi kenapa sampai sekarang kalau ada orang ditanya, magi na mate, dega podang makkeda malakal maut, Ustaz. Aga pe napau? Ka magi na mate nasa gula. Mana mate nasa kecelakaan. Magi na mate nasa stroke. Degaga teppi malakal maut. Di dalam kitab Tazkiratul Maut, wettunna yareang jabatan malakal maut, makkeda malakal maut, "Eh Israil, idi nempuddu nyawana tena mate ya." Makkeda malakal maut, "Israilu jolo Puang, de toga natanro-tanroi ka tauwe, ko engka si tau mate iya siteppu, engka si mate iya siteppu." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Nallupaiki tauwe matu." Magai naseng utaroipi saba. Iyanaro nangnge, mana mate naseng gula. Diga teppui malakul maut. Wettunna makkamate-mate atekko palu, degaga teppui ciddimo malakal maut. Degaga tau mate koro. Na iyana malakul maut e mpuddu nyawana tauwe, ada yang dicabut dengan dimudahkan, ada yang dicabut dengan luar biasa caranya. Tapi alena mabbere pernyataan, "Siapa yang selalu berselawat kepada Nabi Muhammad, maka saya mudahkan pencabutan rohnya nantinya." Makanya tabe, Bu, laoki mitei tete ko madangngi. Engka tau tu pabbura tu itu ko tollo mita tau madang, pabbura. Ede? Silalona rita makkui. Maccurita gurutta biasa ro. Melo mate, turi majjello makkui. Itanai ana'na makkeda, "Iyaro bapa'ta, Nak, wettunna mada maneng ciapa aja majjello. Aga memeng najama biasa nasaiye panga kaluku. Kalukunna natu teri najelloki." Makanya hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Sekarang ini insya Allah mari kita perbanyak berselawat kepada Nabi. Supaya apa? Allah memberikan rahmat sehingga dimudahkan pencabutan roh oleh Izrail. Sini teman-teman lebih kikian. Siapa lagi memberikan pernyataan? Termasuk alena malaikat Israfil. Aga naseng Israfil? Iyaro Israfil pu jama-jamanna mabberru tarompe. Iya matu narerru tarompe'na iye, kamattei lino. Makkeda gurutta Sengkang, iya makkukue Israfil e, engkani tarompe'e okko timunna. Maselanni. Apa tellu tu tau cia mitau mate, tellu mitau mate, kallolo. Matosi mitau mate ko kallolo nasai. Depa tu mabbini, Ustaz. Makkeda tu anak dara pada-pada kitu. Mui dinaseng mitau tu mate kai mage tu sese, pada-pada ka ero. Depa tu pura mallakkai. Nigapi mitau mate, to mege waramparanna. Niga na naseng, niga na matu iye. Wi, magani galungnge, magani. Makkeda anakna, "Embo, mate mokki bawa, mega mokka bagai." Aja muta mitau, maka mokka ega massilessureng bagi otowe waramparangnge, ate mokki bawang. Tania urusan tero. Coba bayangkan, Ibu sekalian. Makanya banyak orang kadang melihat orang sakarat sampai dia meninggal, terkadang mappikkiri toi lisu. Biasa juga dia sadar di situ. Nitai mattangangnge walu to matewe biasa ro. Tappengka mana tau ko monrikku makkunrai loppo. Nasala mate tongeng te ustaz dah. Adakku megani atau mate mana kenapa ko mainga. Kenapa, Pak? Nappa napikkiriki. Makanya kafa bil mauti wa'iza, pancaji agguru ri sesemu lao ri tau matemu, itu pelajaran besar. Makkeda Gurutta Japar Sanusi, iya kongka tau ciamengeng sure messangi to matewe. To? Iya ko depa namainga gurutta, nasai alena musuro pasuru'i. Ako depa namainga, pasilemma bawanni. Manaka mana tau la tau mate nani, tak dia mi maingai, lemma banni dia. Artinya sini tomatoa malebbiking hadir, iya kalau orang sudah meninggal tidak bisa jadikan pembelajaran, semua yang lain tidak mampan. Apa iya ko amateang nani, tadi dia mainga pak dia yang tabe, minta maaf. Iya. Kejadian ini di Sidrap, engka seddi tomatoa, iya ko laowi te majjuma siselle goraiwi. Tollo majjuma wa. Nasai lo yolo no. Ka matinro. Walhasil mate bali bolana. Maccioi lao mangantara to mate. Labu kesso wenni Juma. Lisui tauwe nallupai sandala'na. Makkeda Ustaz Abdul Halim almarhum, Pangkajene, acciritangngaro kali. Mani talisu male sandalatta, nasa iye najiro pa sandala inreng tomi. Makkeda lisuki pale malai, jaji lisu malai. Ternyata wettunna lisu lo male sandala'na, nengkalinga memang ni te borang-borang ko kibburu'e. Wasengngi naseng malessi wettukku lao, lessi pellisu. Weh, katongeng sapale naseng yaseng Ustaz. Pekko nase, wengkalinga te borang-borang koro kiburue. Aga terjadi, Pak sekalian, lisunna mo kasi lo bolana, makkukue mancaji pakkonroang masigi, de nassara bilang-bilangnge. Magi nengka makkoro, makkopiro peringatangnge ringi nappa wedding mainge. Pada mui La Madda, La Madda, tissa La Madda, Pak. De tissengngi. Ah, de tissengngi La Madda, Bu. Ya, iya, de to wissengngi, Pak, cerita. Cerita tomi gurutta. Iyaro La Madda tau sogi okko Sumatera. Tania to Penrang. De'ga missengngi, Pak, iya cerita toma. Iyaro La Madda tau sogina Sumatera. Matei benena. Makkeda pakkampongnge, uppanna lemma beneta Madda, nasaba bajapi pa engka anakku itajeng pole luar negeri. Dua. Jadi diputuskan besok baru dikuburkan istrinya. Jadi walhasil bajani engkani anakna pole luar negeri, meloni cemme, mecemme lapong to mate. Mattengngangngi melo cemme, tappa kedo limanna. Aji engka to lari madde, engka to penasarang. Memmitai. Pada akhirnya gurutta yang cerita ini, gurutta Jafar Sanusi. Jadi yakka iyaro maya'e tama kamara'e. Magi nengka moto tudang. Jadi yobbi lakkainna. Makkedai La Madda, magi namabolong tappata. Makkedai pakkonroanna kibburu'e, iyana waramparatta'e itunuangengngi nappaka isuro lalo. Iyana naseng pakkoi tappaku. Jadi makkeda silakkenna, engkaga laleng wedding tasalama ko parellui, balu'i hotele'e. Jadi begitu jelasnya ceritanya gurutta ini, hotel ini yang di Sumatera namanya Hotel Makassar. Iyako naseng parellu ibalu'i. Makkedasi benena rekeng ero to mate, makkeda, makkomiro naseng bacana pakkonranna kibburu'e. Kegi pale naseng anakku, naseng kete, newe majjama anakna, pakanjaki sempajammu, Nak. Pura iyaro, liwu pemeng, matei pemeng. Sampai ada yang pertanyakan sama gurutta, apakah boleh hidup kembali orang yang sudah meninggal? Jawabanna gurutta, demi toje tu namate matteru tauwe. To? Cinampa mi tu te mate. Wettunna Nabi Isa wedding napatuo to matewe nasaba pammasena Puangnge. Puangnge melo mappitangngi patunjuk okko La Madda, makkotopiro najaji nawedding mainga La Madda. Itu kaya La Madda okkoe. Makkopiro najaji, Pak. Apa yang terjadi sini, teman-teman, lebih ke hadir? Ini pembelajaran besar. Iya. Jadi, iya sesengnge mate, sebenarnya de namate matteru tauwe, cinampa mi te mate. Siaja te mate, tengkalingai. Iya ko mate tette 7 tauwe ele, ilemma tette 1, 6 mi janna tauwe itu mate. Takko purani lemma, pengantar semua pada pulang. Itu kan dibangkitkan kembali oleh Allah untuk selama-lamanya. Cinampa mi te mate, Pak. Aja muta mi tau. Biasa engka podanga makkeda, "Ciago mate, Ustaz?" Deje ucia. De mupomelo. Terromui jolo. Yapo ko meki lo yolo, idi na jolo. Yapo ya munri, Pak. Iya, mega mopa kasi tau mapparellu. Kan begitu, Bapak Ibu yang hadir. Tapi intinya apa? Mati itu sesuatu yang pasti. Tak boleh tidak. Iya. Ah, sekarang sini tong beketere. Jadi, ko lisuki nangi okko iyewe, makkeda mabbere pernyataanna iyaro alena malaikat Israfil, engkani torompe okko timunna, bettuanna cica mai nawerru tappa tak malino. Makkeda gurutta, magi nakkeda engkani tarompe okko timunna? Makkeda bettuanna bacana gurutta, Iyaro tanra-tanranna akkamakeng linoe makkukkuewe, weddikki makkeda engkani 70%. Macawe'ni. Taggilini makkukkue, Pak, seakan-akan air hujan itu kembali ke langit. Apa maknanya? Kalau dulu orang tua perintah anaknya, sekarang anak jadi pemerintah di rumah. Tongeng mo, Bu. Makanya riolo tauwe manyameng te riolo, mega anakna makanja, apa makkeda banyak anak, banyak rezeki. Iya makkukkue.